2017 ҫулхи раштавӑн иккӗмӗшӗнче Шупашкарта Андреев Виктор Андреевича халалласа асӑну хӑми уҫӑлчӗ. Ку вӑл тӗп хулан чи илемлӗ вырӑнӗнчен кӳлемрен аякра та мар, Ленинградски урамӗн вунулттӑмӗш ҫурчӗ ҫинче. Гранит хӑма ҫине ҫапла. Ҫак ҫуртра 1965-мӗш, 2001-мӗш ҫулсенче йывӑр атлетикӑри СССР спорт мастерӗ, Раҫҫей тата СССР чемпионӗ, тӗнче рекордсменӗ Андреев Виктор Андреевич пурӑннӑ тесе ҫырса хунӑ. Тӗнчипех чапа тухнӑ чӑваш Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн ятне чыслама паян Виктор Андреевичӑн тус-юлташӗсем пухӑннӑ. Андреев Виктор вӑл тӗнчери чи паллӑ йывӑр йӑтма пултаракан тяжелый атлет йышӗнче пулса тӑрать. Вӑл чемпион мира, чемпион мира, чемпион Советского Союза, пирӗн ял ачи. Эпир пӗрле ӳснӗ, эп савӑнса килтӗм, эпир тахҫантанпах ӗмӗтлентӗмӗр ӑна кӑшт асӑнса паллӑ тумаллине. Эп пӗрле унпа Ӗнтӗ Айкӑшри шкулта вӗрентӗм тӑватӑ ҫул. Унтан Малти Ишекри Алгачӑн тепринче ялта. Унта вӗрентӗмӗр ҫулччен. Унта кайран Калинин поселок вӑтам шкулӗнче вӗрентӗмӗр. Вӑйлӑ пуласси ӗнтӗ вӑл тоже талант. Вара вӑл паллӑччӗ. Пуринчен хастар, пуринчен вӑйлӑ. Тата вӑл лайӑх вӗренетчӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен эпир ӗнтӗ уйрӑлса кайнӑ, эп ӑна салтака илсе, уна салтака илсе кайнӑ. Эп каникула килтӗм те яла, вӑл отпуска килнӗччӗ. Ун чухне вӑл вара салтакра ӑмӑртмалли спортпа хутшӑнса кӗнӗ те тренировкӑсене ҫӳренӗ пулмалла, ҫав тери мӗн эп унтан тӗлӗнсе пӑхса лараттӑм. Мӗншӗн ҫав тери патвар, ҫав тери кӗнеклӗ ҫын, юлташ пӗрле ӳснӗ. Эп ӑна яланах ҫав тери ӑшра ҫӳле хурап, мӗншӗн паянхи кун тӗнчере 7 миллиард ҫын. Вӑл усенчен чи вӑйли, вӑл рекордсмен мира. Вӑл йӑтнӑ япаласене паян та йӑтимаҫҫӗ. Мӗншӗн ӗнтӗ халь ялтан тухнӑ йывӑр пурнӑҫра ҫын пулас шухӑш пулнӑ пулӗн ӗнтӗ. Парӑнмалла мар, вӑйлӑ, малта пымалли шухӑш. Пурнӑҫ пирӗн пӗрлех иртнӗ, вӗреннӗ, пӗрлех вӗреннӗ. Вӑл ача чухнех математикӑпа развитчӗ, физически развитлӑччӗ. Ну, ун чухне вӑл легкой атлетикӑпа заниматься тӑватчӗ. Кайран армине кайсан вара тяжелый ҫине куҫчӗ. В общем, мӗнле калас, йӗркеллӗ ашшӗ, ашшӗ ҫук тоже вӑрҫӑра вилнӗ. Амӑшпе пӑхса ӳссе ҫамрӑк маттур ҫын пулнӑ. Эп уншӑн хӗпӗртеп, потому что пин вӑхӑтри танӑшсам чун хӗпӗртет. Хатӗр тем более ҫак хӑмне хуҫнишӗн. Спасибо ҫакна йӗркелекен ҫынсене. Вӑрнар районӗн хастарӗсем асӑну хӑмине уҫас тесе нумай тӑрӑшнӑ. Кирлӗ хутсене йӗркеленӗ укҫи-тенкине те тупма пултарнӑ. Кунта ӗнтӗ пысӑк тӳпе Малти Ишек ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Игорь Анатольевичӑн, ял хастарӗн Виталий Ананьевичӑн тата Владимир Тимофеевӑн, Канашри телевидени студийӗн ертӳҫин. Ҫапла майпа ӗнтӗ пӗр чӑмӑрта ҫуралса ӳснӗ ентешсем пӗрле пухӑнса черетлӗ асӑну палли уҫрӗҫ. Ҫак кунтан пуҫласа ӗнтӗ Шупашкар ҫыннисемпе хӑнасем ҫурт ҫумӗпе иртсе пынӑ чух Виктор Андреев ятне вуласа иртӗҫ. Чӑваш Енӗн сумлӑ ҫыннисем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко, Павел Павлов. Шупашкар хули.